Qadha seumbahyang. Inoe phon lé na khilaf-khilaf. Kon khilaf ulama na jih nyoe. Na ureuëng nyang leubeh nyoe nyan, intelektual, intelektual baru, ha? Ureuëng-ureuëng nyang baru-baru na iéleumé nyan, nyang menyatakan seubahagian jih hana wajéb ju qadha seumbahyang. Dan nyang seunang that mina peundapat lagée nyan, hana payah qadha lé. Nyang inoe na keucolongan. Nyoe le ka fatwa-fatwa, pulo inoe ka na HP, bak YouTube nyan na. Awak aneuëk-aneuëk muda leubeh nyoe nyan, nyang baru-baru belajar ilmu, nyang teungoh-teungoh panas. Jadi, le lah geuanggap bahwa nyang salah ulama-ulama awai geujak peugah hana muphom hadis. Biasanya ureuëng nyang peugah geumbor-gemborkan masalah hadis kembali kepada ayat dan hadis nyan ureuëng nyan. Karena apa kah? Na salah pemahaman ureuëng nyan. Ya, karena mereka belajar hanya belajar instan. Jadi ureuëng nyang belajar instan biasa, belajar hana treb nyan, nyan padum thon belajar nyan ka jeuet keu ahli hadis. Siat belajar ka jeuet keu ahli hadis. Nyang ulama awai nyan puluh-puluhan tahun belajar hana jeuet lom keu ahli hadis. Ha, jadi nyan akibatnya. Sehingga watée pemahaman nyan nyang keu lagée nyan. Karena lam ayat, lam hadis hana nyang geupeugah wajéb qadha seumayang. Ha, meunan cara muphom jih. Pat na iqdi salata, hana nyang na aqimu salah. Geuyue peubuet sembahyang. Hana nyang geuyue peugah, geuyue qadha sembahyang. Jadi meunan cara. Tapi ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah nyang ka turun-temurun nyan, dari mazhab Syafi'i sampai terus-menerus nyan, mandum-mandum berpendapat wajéb qadha sembahyang. Sumber jih teuh, ureuëng nyan mengambil sumber dari sebuah hadis, yaitu, "Man nama an salatin au nasiyaha falyusalli idza dzakaraha." Nyan ban hadis nyan geupahami. Karena lam hadis nyan geusebutkan apabila na sidroe ureuëng teungeut daripada sembahyang, arti jih hana meureumpok sembahyang, ataupun tuwoe daripada sembahyang, falyusalli, maka hendak sembahyang keulai, idza dzakaraha, pajan teuringat. Maka dalam hadis nyan geusebut bahwa apabila tanyoe teungeut hana meureumpok sembahyang, ataupun lé geutanyoe tuwoe hana meureumpok sembahyang, maka wajéb mengqadha sembahyang nyan. Bahkan Rasulullah sallam pernah brat that teungeut bak watée nyang deuh woe saboh peperangan, na ureuëng nyang yue jaga untuk yue pugoe-pugoe, ureuëng-ureuëng pugoe nyan teungeut. Bak sembahyang suboh watée nyan, nyang na salah sejarah. Kemudian Rasulullah melanjutkan perjalanan siat treuk dudoe baru geuqadha sembahyang. Jadi, ata nyan geuakui nyan, sabab memang na hadis Rasulullah. Ya, cuma ureuëng nyan berpendapat bahwa meunyoe sengaja hana geupeugah lam hadis nyan. Nyang na geupeugah meunyoe tuwoe dan teungeut. Ha, ulama tanyoe berpendapat dub tuwoe dan teungeut wajéb qadha pulom sengaja. Meunyoe ureuëng nyan hana lam hadis sabab. Ya, hana berlaku kias. Jadi ulama ahli sunnah wal jamaah mereka mengkiaskan dengan kias aulawi. Misal lagée contoh, "Wala taqul lahuma uffin." Dan jangan kau katakan ah kepada orang tua kamu. Nyang geutuléh lam ayat, eh, lagée han jeuet, poh jeuet. Meunyoe ureuëng nyan jeuet poh, karena pakon hana geutuléh lam ayat, nyang geutuléh eh. Meunyoe ulama nyoe han jeuet, eh nyang geutuléh. Tapi yang dimaksudkan adalah yang lain menyakiti lebih aula. Na berlaku kias. Jadi ureuëng nyan hana berlaku kias. Jadi kiban nyang meutuléh ayat ngon hadis nyang keu lagée nyan ju. Jadi lam ayat hana geutuléh sengaja, lam hadis hana geutuléh sengaja, nyang na geutuléh tuwoe dan teungeut. Maka geucok keusimpulan hana wajéb qadha sembahyang. Nyang keu ban-ban pemikiran ureuëng-ureuëng nyang intelektual lagée nyoe. Mungkin di sinolah kecolongan ureuëng nyan. Ha, kecolongan karena ingin naik untuk memahami ayat dan hadis, sementara alat ataupun ilmu hana cukup untuk memahami ayat dan hadis. Akhé jih nyoe keulah itu biet pendapat. Hana wajéb. Nyang na deungoe-deungoe hana wajéb qadha sembahyang, nyang keu nyan alasan jih hana laén. Peue alasan jih? Hana lam ayat, hana lam hadis. Mana kitab na, nyan lam kitab pendapat ulama. Saban geutanyoe teuh. Saban. Hana saban, mana jeuet saban Imam Syafi'i ngon ureuëng laén nyoe. Imam Syafi'i lam sembahyang nyan khatam Quran 60 goe lam buleuen Ramadhan. Siuroe simalam, siuroe dua goe khatam Quran. Itu pane na, siuroe simalam peugah haba nyang na lheueh. 30 ju peugah haba. Haba nyoe 30 ju, meunyoe sapat nyan 30 ju. Kiban saban antara geutanyoe dengan Imam Asy-Syafi'i. Jadi ureuëng inoe hawa beujeuet lagée Imam Syafi'i. Maka hawa treuk geujak beuet ju Quran ngon hadis, hana geubeuet lé mazhab dalam Imam Syafi'i. Maka neupeugah treuk lagée nyan. Ha, jadi peue pendapat jih, Hana wajéb kada seumayang, kareuna hana meutuléh ayat dan hadis. Watée tabalek tanyoe, jeuet poh ureuëng chik, kareuna hana geutuléh lam ayat ngon hadis geularang. Hana geularang poh ureuëng chik lam ayat hadis. Nyang na geularang kheun éh. Ya, nyan hana beulaku kias. Jadi, tanyoe nyan pendapat nyang ka salah, salah dalam pemahaman. Na syai'un. Jadi, artinya wajéb lé harus taakui bahwa kada seumayang nyoe wajéb. Man teknik dalam mengqadha nyan. Ya. Apabila tanyoe kana sembahyang yang tertinggal, maka kewajiban di geutanyoe untuk mempergunakan mandum waktu nyan untuk mengqadha sembahyang selain daripada waktu-waktu yang pokok untuk mencari nafkah, mencari harta. Bahkan sembahyang sunat pun hanjeuet meunyoe hana lom takada ha, sebenarnya kan sembahyang sunat tu hanjeuet. Ladôm meunoe sembahyang sunat hanjeuet, bèk tabuet sembahyang sunat nyan, taduek-duek jeuet. Salah cit, nyang keuneuk peugah bahwa ubena waktu mandum nyan lé geutanyoe mempergunakan untuk, yaitu sembahyang. Le that pahala sembahyang fardu ngon pahala sembahyang, nah, igoe sembahyang sunat qabliyah, nyoe kada suboh. Igoe sembahyang sunat qabliyah, nyoe kada sembahyang luho. Maka bèk weueh teuh, uma ilôn hana meurumpok untuk duha. Hana payah duha nyan. Peue cit, bak watèe duha ju ka tanyoe kada sembahyang. Karena pahala sembahyang fardu leubeh le. Pakon? 70 rakaat sembahyang sunat baru setingkat dengan satu rakaat sembahyang, jadi bèk weueh. Bèk weueh tanyoe hana sembahyang sunat, meunyoe tanyoe le tinggai sembahyang. Maka kapan pun ureuëng laén sembahyang sunat, saat nyan tanyoe taisi dengan sembahyang fardu. Pahala na, pahala kada tatempé ata likot na, pahala nyang teungoh taseumbahyang nyan juga geubi lé Allah. Igoe tamong sembahyang sunat tahiyat. Tanyoe hana payah sunat tahiyat ju, kada suboh. Suboh pajan, suboh jameun. Ha, suboh jameun that ka. Hana masalah. Ha? Igoe kana sembahyang sunat nyoe, sembahyang sunat jih, nyoe na sunat awabin, na sunat. Ini hana payah sunat awabin tu. Luhu, asa. Jadi, kapan pun boleh. Nyang pertanyaan meunoe pajan, nah? Kapan pun boleh. Oh, keuneuk tanya, lheueh saboh-saboh sembahyang. Cuman, untuk jih taato supaya kadang bèk beu-e tanyoe. Meusti taato, lheueh sembahyang suboh, kada suboh, lheueh sembahyang asa, kada asa. Lheueh sembahyang luhu, kada luhu, nyan meunyoe na watèe mandum. Meunyoe na watèe tok malam tu, uroe ka tabeurangkat dan mita rezeki. Ka keuh malam ju limong boh watèe, ya. Lheueh maghrib. Terserahlah. Teknik, cara, metode hana geuteuntukan, tetapi yang penting kewajiban untuk mengisi waktu mandum dengan mengqadha sembahyang.